Buoni secondi. Primo round. Fuori secondo. Secondo round. 40 secondi. Terzo e ultimo round. Per sospensione